From Abison GMA! Happy New Hi guys, salamat Abison GMA. Last Christmas ko na ngayon, last New Year this year. Sasama kita. Sino ba sasama? Hi Jay. Salamat. Salamat sa 5 taon, Abison GMA. Damn, sa likod. Okay, saying. Sabihin baka Si Abel tahimik pa rin sa 2026. Bart, Happy New Year, Bart. Anytime naman. Happy New Year, Chay. wala akong tagay. Wala kang singin, aw. Meron, maganda pa rin sa kanya. Naman. Tons. Ay, matigod pa rin sa 2020. Oops, Greg. Pare. Bart. Happy New Year, partner! Ingat, bisa ka. Happy New Year. Good luck sa atin sa 2026. Saying. Happy New Year, ma'am. Bert saying 2026. Happy New Year. Naman, solid Samsung. Lem. Saying 2026. Happy New Year. Yo. Yun lang. Wala saying. Hindi na makakagaw ng benta. Nice one. Happy New Year. Saying. Bastos pa rin. Yan, tama yan. Sa GMA!